söküklerinden bir çile yapıp hayata verdim. Ömrümü yeniden örsün diye. Kaç çile ederdi bir ters, bir düz hatıralarım. Bunu hiç hesaplayamadım. Bir kaçışın ardından gelin bohçamda öksüz kalan porselen tabak gibiydim. Durdukça eskiyordu ruhum. 45'lik plaktan Zeki Müren dinlerken modası geçmeyen sevgiler düşledim. Ah bu şarkıların gözü kör olsun diyordu. Tam o sırada karanlık bir şiir şaşı bir ezgiyle yatıyordu. Ben işte o zamanlar, yani çok üşüdüğüm zamanlar ellerimin düğmesini ilikliyordum. Hezeyan çarpmasın diye ruhuma. Onlara iyi bakmalıydım. O kadar büyük ruhu nasıl taşırlardı? Baktıkça şaşardım. Şaştıkça ısınırdı parmaklarım. Bir kıvılcım düşerdi sonra. Tutuşurdu kağıttan umutlarım. Yüzümü bir enkaz soğuğunda nefes ararken bıraktım. Tam oracıkta, göç altı çocuklukta. Sonra çok maske takındım bulmak için bana en çok benzeyeni. Kalbimin sokaklarına kaldırımlar yaptım. Çepeçevre surlar döşedim enkaz taşlarından. Ne yapsam kendime çıkamazdım. İşte bu çıkmazda volta atarken geceleri annem otururdu bilinçaltıma. Sorardım neden saçlarımı hiç uzatmadığını. Cevabı bildiğim için sanırım susardı. Annem kör düğümlerden hep korkardı. Örümcek ağlara dahil. Babamın yüzünü hatırlamıyorum. Beynimin altını üstüne getirsem de ondan iz bulamadım. Şimdi öylece oturuyorum. Gücüm yok içimin kırık yanlarını tamir etmeye. Sanırım vaktim de yok. Dünyayı sabitledim bileklerimde kalp atışını hissedeyim diye. Artık nabzı düşük bir gezegenle baş başayken hayatla kavgalıyım. Sahi kaç çile ederdi söküp hatıralarım.